7 grados. En un proceso de 3 minutos y medio ya debe tener entre 10 y 15 grados bajo cero, que es donde vamos a vertir nuestra base. Voy a poner un cronómetro para corroborarlo. Ahí ya empezó. Ya tenemos el equipo en una temperatura bajo cero, han pasado 2 minutos. Vamos a dejar que llegue a los 15 bajo cero para vertir nuestra primer tanda. En este caso ya tenemos preparados aquí 9 litros y medio de base para helado que vamos a vertir a la máquina para ponerla a trabajar. Todo lo que ustedes hacen con sus recetas normalmente lo pueden hacer aquí en la nevera. Una vez que ya tenemos la temperatura adecuada, vertimos nuestra base. Ese ruido se escucha porque está seca la máquina. En cuanto empiece a tener fricción ya con el producto, dejará de rechinar. Aquí ya vertimos nuestros 9 litros y fracción de base. Vamos a agregar un poco de sabor. Como les comentaba, ustedes pueden utilizar su receta tal cual ustedes están acostumbrados a hacerla. Y en esta ocasión nosotros le vamos a poner nuez en trozos, que también nos preguntan si podemos mezclar desde este momento semillas, pedazos de fruta, galleta, todo lo que ustedes mezclan se puede hacer desde un principio en este proceso. Una vez que ya vertimos nuestra mezcla, vamos a acelerar las aspas, como les decía, en esta perilla, la giramos hacia la derecha y la vamos a llevar a un rango del 40 al 43, que es como nos va a dar un rendimiento de un 100%, es decir, que con 9 litros nos va a dar 18 litros de producto terminado. Aquí ya tenemos 26.6 bajo cero, pero con la diferencia de temperatura entre la base y lo que tenía la máquina, va a perder el frío. Se puede ir hasta 10 grados sobre cero, pero eso ya no importa. En un proceso de 10 a 12 minutos debemos tener listo nuestro producto. Ahora, una vez que ya tiene la consistencia que nosotros necesitamos, vamos a proceder a extraerla, que es muy sencillo. Se mete una cubeta, bote, lo que vayan a poner ustedes el producto, le cabe una cubeta de 20 litros. En ese espacio cabe perfectamente bien. Más chico que eso también puede caber cualquier cosa. Y como ya tiene la textura que nosotros necesitamos, vamos a apagar nuestro nivel de condensación. Si queremos que se ponga más dura, la podemos dejar otros 2 o 3 minutos, no es el caso de lo que nosotros estamos haciendo, y generalmente no lo hacen así porque de aquí la pasan a madurar a un congelador, pero pudieran dejarla más tiempo, solo les sacrificarían un par de minutos a la extracción. Yo la voy a apagar, ahí ya apagué mi compresor, son mandos independientes, de manera que las aspas siguen girando, y abrimos nuestra llave de paso, y aquí ya está saliendo el producto. Como pueden darse cuenta, el producto sale mezclado con la nuez que ya le habíamos puesto. Sale de forma rápida. Incluso podemos acelerar un poco más estas aspas para que salga más rápido, para que le ayude a sacarlo más rápido. Una vez que ya extrajo el producto, ya nos deja el bote así, y lo que nosotros debemos hacer, ya sea enjuagar con una manguera o llave
o hacer de los sabores y colores de los claros a los oscuros, podemos echar la que sigue. Si fuera el caso que ya vamos a hacer otra nieve, otra vez encendemos nuestra unidad, la dejamos que baje a los 15 grados bajo cero y volvemos a vertir nuestra base. Es una manera muy sencilla de operarla y nos da un rendimiento bastante bueno en muy poco tiempo. Esta es la nevera de 10 para 20 que le ofrecemos aquí en Refrigeración Total SADCB.